Musica Bella a tutti da Porkmods Eccoci qua in questo nuovo LTS Questa è Granate Controsportive Non ho capito bene Penso che sia così Loro dovrebbero arrivare da lì con le macchine E poi c'era scritto Tartoslide Quindi fuoriescono da lì Allora quante granate abbiamo? Loro Aspettate Abbiamo 25 Voglia Dobbiamo stare molto attenti Ok arrivano Buttiamo subito tutte le granate Tutte le granate suini Mio dio Mio dio Ora che qualcuno lo fa mosecco Vediamo un po' Dai morite Morite Oddio Oddio suini Adesso si che sono cavoli Adesso si che possiamo Mamma mia Ok Non ho preso uno Si ho fatto saltare un suino Allora dai Oh No però l'ho ucciso Però mi ha ammazzato Ok Vediamo un von selvatico Come si difende Da queste macchine Che arrivano Ok Ne sta arrivando una Ne sta arrivando uno Eccolo Eccolo Se è andato via Dopo vanno laggiù Dopo nel secondo round Dovremmo essere noi Con le auto Voglio vedere quanti Nacchiappo Oddio Pensavo che era cascato Round vincitore Prossimo round Ok Nuovo round Adesso siamo noi Con le auto Prendiamo subito Questa bella T20 Andiamo Via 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 Io prenderei anche un po' Di turbo qua No non serviva a niente Dove bisogna andare? Ah di qua Di qua Bisogna fare prima il loop E poi si va giù Se non mi sbaglio Andiamo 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 Vai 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 Ok Bella Anto Allora Perfetto Adesso bisogna stare attenti Alle granate No rega C'ho paura che esplodo subito Io me la sento che esplodo subito No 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 Sono ancora vivo Dalla minimappa Credo che sia meglio Di qua Vai Vai Oh che è successo? Non lo so rega Non ce l'ha fatta stare là Bella Gabbo Non lo so rega Perché è successo questo No scusami Oddio non ce la fa Però così Non credo Secondo me vado là sopra E rimango lì Oh Vediamo un po' No troppo piano Aiuto Aiuto No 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 rega Che sfiglia Madonna subito Sono morto Perché non avevo preso abbastanza rincorsa Questi sono addirittura in due in macchina È bellissimo questo LTS Però Sono stato trollato Mannaggia a me Se andavo poco poco più avanti Riscendevo giù Ma invece sono rimasto in mezzo alla piattaforma Là c'è stato un turbo nascosto Stanno sotto la piattaforma Vediamo un po' che cosa farà Dai Becca qualcuno Non ha preso nessuno Però la squadra No Sì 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 Stiamo vincendo la squadra nostra Meno male Dai voglio vincere questo round Round vincitore Prossimo round Ok Nuovo round E speriamo che non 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 mi trollano Nemanco io riuscivo a dire Fa Tu Tu Cesarica Che sta a dire Comunque sia Dobbiamo Ucciderli Subito Innanzitutto Ci mettiamo pure la maschera Da suino Speriamo che non dura poco Sto video Se no mi dite No dura pochissimo Non è colpa mia Sono morto subito Allora Intanto ammazziamo a questo Inbuttiamo una bella granata tattica qua E dovrà esplodere Guardate un po' Boom Niente Niente da fare O ci mettiamo qua a lato Che mi sembra Molto meglio Allora Come stanno arrivando Questo sta Ver Cosa è appena successo No raga Io sto l'ts Vengo solo trollato Annaggia Qua c'è Giacomo Che si sta riposando Guardatelo in faccia Capelli blu Barba blu Pantaloncini gialli Una croce nel petto E c'ha i stivaletti Non so che sta a fa' Sta qui ad osservare Il panorama Che gli offre GTA 5 online Oddio In momenti lo faceva secco Oh Oh Abbazzalo a quello Abbazzatelo Sui sui Anto Uccidilo Ok è morto No Ah si si Perfetto Credo che abbiamo vinto Anche questo round Ormai Osserviamo Anto va Eccolo Un suino Così sembra io Che sto giocando Vestito come me Dai Venite qua sopra Venite qua Dai che se qualcuno No Per pochissimo Oddio Quello mi ha ucciso Guardati Non da quel lato È passato Io non mi devo mettere Ai lati Mannaggia Però se perdiamo Questo round Ce n'è un altro E invece se lo vinciamo Abbiamo finito Dai Dai Uccidilo Anto Uccidilo Per favore Dai Mannaggia Regà Non ho giocato Un po' di kill E l'ho fatta Al primo round Se no Se non facevo Neanche quelle kill Non Non avevo fatto niente Nel TS Dai che manca solo quello Anto sta a fare la strage Dai Uccidetelo Ne mancano solamente due Quindi Ce la può fare Il suino Ecco Già stare qua sopra È più sicuro Però te lo faccia Come mira Suicidato Che mi combini Anto Allora li osserviamo lui Regà guardatelo Non si muove È offeso No che è successo Cade pure da solo Regà Pure gli illuminati Ci stanno Come ha fatto a cadere da solo È passata qualche macchina Io non ho visto assolutamente niente Però lui sta fermo qui A pensare Ne mancano Oddio No Abbiamo perso Sì Esatto Sì No Round perdente Prossimo round Ok Nuovo round Però sono felice Che abbiamo perso Sono felice Perché Adesso Troviamo Von Che devi fare Von Che cosa devi fare Prima di partire Devi cascare un po' di volte Ok Ok basta Adesso possiamo andare L'ultima L'ultima Regà L'ultima Ma dai possiamo Dagli anche l'ultimo colpetto A Von Ok possiamo andare Guardatelo È incavolato Il Von Selvatico Eh Volesti fregarmi la macchina Che devi fare Sui Sui in America Oh Per un attimo Oh È diventato Lampeggia Regà questo Von Si è incavolato Questi sono i super poteri Che ha Oh mio dio Oh Oh Mi volevi fregare la macchina Ciao Te saluto Von Oh Levatevi Andiamo andiamo Regà Andiamo a trollare tutti Non mi piace questa di 20 Volevo di più quella bianca Allora Andiamo Sediamo qua Stavolta Regà Ce la devo fare Andiamo Ok Oddio Un momento Uscivo fuori dal loop Facciamo attenzione alle bombe Non veni addosso Te Ok Questi erano già Oddio C'ho pure delle bombe qua Vai regà Avviamo Rockstar Redditor Via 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 Andiamo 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 Dai che facciamo secco qualcuno Niente da fare Però ci rimettiamo bene Oddio Oddio mio Allora Rimettete bene per carità Via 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 Ok Siamo salvi Si può dire Dai c'è pure il von Selvatico Dai stavolta Dobbiamo vincere sto round Più che altro Voglio fare qualche kill Perché Ancora non ci sono riuscito Andiamo qua sopra Ci andiamo con stile Regà Guardate i numeri Del suino Vai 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 Ferma Il numero Ok Prendiamo una bella Di 20 Bianca Come piace a me Via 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 Bella sui Andiamo Andiamo Veloci Che per neanche serve A tanto cambia macchina Però Noi la cambiamo lo stesso Ho ucciso qualcuno Von Grande Andiamo Dai che mancano pure pochi minuti alla fine Stiamo vincendo però eh Perché dell'altra squadra sono morti due Andiamo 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 Ok Dai che voglio uccidere qualcuno Voglio uccidere qualcuno Dai Oddio C'ho pure delle macchine Stanno tutti da questa parte Forse così li becchiamo Oh Niente Niente da fare Mettiamoci la macchina dritta Ok Meglio di così non potevo fare la manovra in aria Allora Poi non c'è bisogno e vado là sopra per girarmi Basta Credo che basta Che mi giro qua Dai andiamo Che è successo? Ah vabbè regà LTS vincitore Se vi è piaciuto questo LTS Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale Seguitevi su Instagram Saluti questi suini Bella Ciao Ciao Grazie a tutti. Grazie a tutti.